Tabukni bisingo jotoni slai kotor koktwma Phung Aisisri pukhrio kuphungjak, kosok sokjak mang kwthwi mankha. Kolanpur thanani bising khopjak Darikapur ponchayatni Bagan Bazar Chabwlwng amchaio thwinaini mung Sanjit Tati, umor bisi 47, buphani mung Sochindra Tati. Thwi thanai Sanjit Tati salbrwi salba romwi kwmajak tongmani tabuk achomsano twio kuphungjak kosok sokjak se mang kwthwi mansio Sanjit Tatini. Koktwma manwi thangsugwi kha Kolanpur thanani police. O patimung rwksawi sawi mankha thwi thanai Sanjit Tati kephek manwi chalaimungo kubulwi mang tongo hwnwi lai thanai salbrwi salba romwi kwmajak tongmani yagulo Sanjit Tatino rutugwi manmale kosok sokjak mang kwthwi se mansio. সকালে আজকে একটা খবর আসলো যে বাগান বাজারের চা বাগান সংলগ্ন একটা পুকুরে একটা ডেড বডি পাওয়া গেছে, আননোন। প্রথমে আননোন পাওয়া গেছে, এরপরে খবর পাওয়ার সাথে সাথে আমরা আই। তো আসার পরে দেখি যে না, বডিটা আইডেন্টিফাই করা হয়েছে। বডিটা আইডেন্টিফাই করা হয়েছে, তার নাম হচ্ছে সঞ্জিত তাঁতি, ডাকনাম পু করে তারা সবাই ডাকতো। বাবার নাম শচীন্দ্র তাঁতি, বাগান বাজার বাড়ি। গত 4-5 দিন ধরে নিখোঁজ আসতো আর কি। তো আমরা ঘটনাস্থলে আসার পর বডিটা দেখি, দেখা যায় যে অনেক পচা গলা অবস্থায় পুকুরে পড়ে রয়েছে এটা। আমি ভাই, আজকে সকালবেলা একটা আমি খবর একটা পাইলাম, একজনে গেছলো আমরা বাড়ির সামনে, তা কইছে, "তোর ভাই নি না কিতা?" দেখ যে চিন, তারপরে চিনলে কইতে পারে তোর ভাই। তা আজকে পাগলের মতন অনেক দিন ধরে ঘুরতেছে, বাড়ি ঘরে যায়, একবার আয়, একবার যায়, মানে নিখোঁজের মতন। তে সে যখন দেখতে গেছে, কে জানি আইছে, তে কয়, "তোর ভাই বুঝি, যে দেখ।" তে আয়া দেখলাম আমি ওখানে, যে চিনতেছি তো আমার ভাই। তো আজকে 4-5 দিন। আমার ভাই সঞ্জিত তাঁতি, বাবার নাম শচীন্দ্র তাঁতি। আজকে সকালবেলা খবর পাওয়া গেছে যে মারা গেছে। আজকে সকালবেলা, আজকে 4-5 দিন। ও তো আজকে সকালবেলা খবর পাওয়া না আইছি আর কি। তো কাপড় চোপড় দেখতে আর কি। দিছিল তো, যারা যারা দেখছে, দিছে। পাইছে তখন। एक बेहतरीन करियर सिर्फ ख्वाब देखने से नहीं, एक सही कॉलेज चुनने से शुरू होता है। Welcome to Vinayaka Institute of Health Sciences, Agartala, affiliated to Tripura University, approved by Government of Tripura, Department of Health and Family Welfare, Tripura Nursing Council and Tripura State Allied and Healthcare Council. Choose from BSc Nursing, GNM, BMLT or BMRIT. Admissions open for 2026-27. Address: Airport Road, Nutan Nagar, Agartala. Join Vinayaka Institute of Health Sciences, where future healthcare professionals begin their journey.